Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sanak-sanak ambo kasadonyo di ma sajo barado. Kini ambo sadang barado di lokasi tampek ambo ka mandirian rumah karajinan sanduak sanak. Di sikolah lokasinyo sanak. Lapeh, tanang sanak. Di tapi jalan, daerah ko baru tabukak no, ko lah namonyo Tabek Laweh tu sanak. Di daerah siko ko sanak, untuak mukak-mukak usawo rancak sanak, karano aia murah di siko sanak. Ko sabaliak siko ko basawah bancah ko sanak. Aia gadang di siko ko sanak. Jadi untuak mukak usawo misalnyo awak mambuek pabrik tahu, mantap di siko ko sanak. Tasisiah dari pemukiman, jauah dari konflik, mungkin di siko ko rancak juo lah untuak mukak-mukak usawo sanak. Sakalian usawo rancak di siko sanak, karano ado jalan. Daerah situ tu arah ka kian tu sanak, arah ka ujuang atau ka timur adalah Situo sanak. Kalau ka puun ka Lasimudo, ko perbatasan ko sanak. Udaro di siko ko sanak cukuplah sajuak sanak. Lasi ko udaronyo barasiah ko sanak. Ndak samo jo kota-kota gadang sanak. Udaro di kampuang ko barasiah sanak. Aniang siko ko sanak. Jauah dari kabisingan sanak. Ai lasuah tingga di daerah pinggiran ko sanak. Di siko namonyo daerah pinggiran. Daerah siko ko sanak, ko perbatasan Lasituo, Lasimudo sanak. Di siko lah perbatasan sanak, tampek lokasi ambo ko sanak. Di lokasi ko lah sanak. Jadi, ko daerah ambo kini sadang barado di ateh lahan nan ka ambo dirian rumah sanduak sanak. Rumah sanduak tu istilahnyo sanak, pondok no sanak. Kiro-kiro gadangnyo 4 meter lah leba, 10 meter lah panjang sanak. Alah jadi tu sanak. Untuak mukak usawo awal-awal ko sanak. Kalau barasaki biko dipagadang ko sanak. Jadi kapado sanak-sanak ambo, dek tanah siko tanah bancah sanak, yo agak gadang dana no mungkin sanak. Harus mamakai tapak gajah. Tapak gajah no lapan nan. Jadi kapado sanak-sanak ambo, kalau ado we sanak-sanak di daerah-daerah siko ko untuak mambuka usawo siko, baraso mantap sanak. Baraso lasuah sanak. Karano daerah siko lah tapancia tibo no sanak. Kalau awak muka-muka usawo ko rancak tapancia sanak. Daripado daerah-daerah perkotaan sanak, rancak awak buka usawo ko daerah perkampuangan sanak. Nan jaleh ka di perkampuangan ko aman sanak. Aman dari konflik sosial, aman dari anu sanak. Jadi sanak, di maso kini kalau caro pemasaran kan bisa sacaro online, sacaro media tibo no sanak. Jadi kok nan dibuek usawo kini ndak butuh awak lido ka perkotaan sanak. Kalau dulu yo memang butuh di tapi jalan, mambuek ruko, kalau kini sanak, kalau muka usawo rancak tapancia lai sanak. Karano muka usawo di daerah-daerah tapancia ko lokasi cukup aman, biaya irit sanak. Jadi resiko-resiko awak cukup ketek sanak. Daripado awak muka usawo di perkotaan. Kalau awak muka usawo perkotaan tu biaya no gadang sakali tu sanak. Jadi kapado sanak-sanak ambo, untuak mamuka-muka usawo, carilah daerah-daerah pinggiran. Iko pemasaran no awak melalui media asli sanak. Jadi kito kalau maso kini sanak, media ko nan pantiang kito kuasoi sanak. Kalau lah kuasoi media ko dulu sanak, bisa awak, istilahnyo sanak, bisa lah untuak manguasoi pemasaran sanak. Karano urang kini mamasaran sasuatu produk ko sanak melalui media sanak. Itulah dari ambo sanak. Mudah-mudahan bermanfaat untuak sanak. Mendongkraklah lah untuak sanak semangat untuak berdikari, untuak managakan usawo sanak. Tegangan randah duo buah tiak tunggak lai, baru tibo di siko tegangan randah sanak, harus basambuang. Cuma lah bisa sanak, dihubuangi PLN sanak, lah bisa dihubuangi listrik sampai kamari sanak. Nan bagian kateh tu lah masuak listrik tu sanak. Ko daerah ko dek baru tabukak ko sanak. Tu kasiak lah, kasiak kerekel baru nan tibo soto sanak. Basi ko masih dalam anu sanak, salah teknik, ditambah basi nyo mano sanak. Nan partamo galang, tulang begolnyo jarang sanak. Basi nangko dek basi lapan, dilampihi manjadi anam, ndak mau ampek doh sanak. Kalau ampek, ndak mantap doh sanak. Mantap sanak. Tapi jalan sanak, tu urang lewat. Eh, bos! Ha, ko jalan kampuang sanak. Jalan ko jalan bacor sanak. Ha, mantap daerah siko ko sanak. Ha, daerah baru terbuka sanak. Rami ko sanak. Urang Honda mutuih banyak siko sanak. Ha, tu ah, tu urang lewat sanak ah. Pasuah siko sanak, rancak pamandangan siko sanak. Lapeh sanak. Gunuang Marapi tu sanak. Ha, ko lokasi tu sanak. Ha, kasiak baru tibo sanak. Karekel sanak, untuak mambuek tapak gajah no ko sanak. Ko jalan kampuang, kian tu kalau Situo tu sanak. Ha, kian tu Situo sabalah min tibo sanak. Ko pamandangannyo gagah ko sanak. Ha, sawah sabalik. Mantap sanak. Tu gunuang Bukik Barisan di dia tu sanak ah. Sanak. Masih mudo ko sanak. Tiang listrik ko baru 2 tahun ko sanak. Jalan bacor sanak. Tu musala sinan ah, Surau Banda tu sanak. Ha, tu ni sanak ah.